Khulumkha, ang Khumtia Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Montri bokhorokni phunukjak lamao hasteni lukurokni rangthong tei sak sakni yakungo bachaui mannani uansukmungno choyaui kwthang tongnani bagwi narwkjakha surimung. Srang salo Doleswar amchaini Ramkrishna Ashram bai luajijak Osa mwtai khulumani jorao obo haino surimung narwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Ramkrishna Ashramni Osa mwtai berai nainani jorao bini logio tongkha bini logisong Niti Deb tei Khadi Board ni Chairman Rajiv Bhattacharya akosong. Kwrak sal horo kirima sincha khe khamwi thapla chakha Morachhor hatini Osa mwtai pendel no khobwi hatini khungbri phalnok. Koktwma mankheno patimung khe thangwi sogwikha Kamalpur Fire Service ni adongrok. Pherangni jati musung thani short circuit nangmani bagwino bachakhana puila hor chwlai hwnwi amchaini lukurokni khakamung. Phiyaba patimungno twi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak police. Kwrak sal hordiporo Udaipurni Bonduar Power House o kirima sincha kaisa hor nangmani patimung. Abo bai Power House ni kaisa pherangni transformer hamya wngwi thangmani bai Bonduar amchai gwnangwi pherangni sepsap rwmungo achaikha jwngjal. Koktwma mankheno amchaio phai sokpaikha Udaipur Fire Service ni adongrok. Paithago Fire Service ni adongrokni chaitokmung bai yaphao phaikha hor chwlai. Khajak jorani swkang Osa mwtaini pendel pairi rimanya wngma bai Akash Pradip Club ni adongrokni damrokmungo kotok sorowi thwikha Osa mwtaini pendel ni samung khlainai khoroksa labour mung Uddhav Nomo. Bupha kotok sorowi thwimani patimungno twiwi obo haino koksilchamung tisakha thwinai chakrani bwsla, bihik tei bini nukhungni bororok. Patimung srang sal phungo Bishalgarh thanani office tila amchaio. Tongthok Osa mwtaini jorao Sabroom bwkhaksre amchai gwnangwi pherangni sepsap rwmungo achaikha jwngjal. Saptomi horni simi Ostomi sal sapung hopungno Sabroom bwkhaksre amchaio kwrwi pherangni chati. Abo bai Saptomi tei Ostomini horo pherangni chati kwchwng kwrwini bagwi twio kochokkha Sabroom bwkhaksre amchaini lukurokni tongthokma. Ostomini salo Bodarghatni Notun Poli amchaio field ni beremo khwlaijakha Nepali bosongni Kumari Puja. O bisio Bodarghatni Piyush Chakrabortyni bwsajwk Isha Chakrabortyno khwlaijakha Kumari Puja. KG2 o poriwi tongnai Isha Chakraborty Kumari Osa wngwi khulumjakmani bai tongthokmao buma buphano khobwi nukhungni joto bororok. Tabuk koktwma sukrubwi. Montri bokhorokni phunukjak lamao hasteni lukurokni rangthong tei sak sakni yakungo bachawi mannani uansukmungno choyawi kwthang tongnani bagwi narwkjakha surimung. Srang salo Doleswar amchaini Ramkrishna Ashram bai luajijak Osa mwtai khulumani jorao obo haino surimung narwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Ramkrishna Ashramni Osa mwtai berai nainani jorao bini logio tongkha bini logisong Niti Deb tei Khadi Board ni Chairman Rajiv Bhattacharya akosong. Srang salo Moha Ostomi sal, a salo Doleswar amchaini Ramkrishna Ashram bai luajijak Osa mwtai khulumani pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Manjakha bini logisong Niti Deb, Khadi Board ni Chairman Rajiv Bhattacharjee, Tripura Tea Board ni Chairman Santosh Saha tei Ramkrishna Mission ni Principal no khobwi mission ni kubun ojamarok. Moha Ostomi ni salo hasteni joto lukurokno kha kaham yapharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Ama Osa mwtai phan kuchukni yaphang, aboni bagwi hasteni joto lukurokno corona bemarni yakni kati rwnani surimung narwkha montri okra Biplab Kumar Deb. Aboni logi logi montri bokhorokni phunukjak lamao hasteni lukurokni rangthong tei sak sakni yakungo bachawi mannani uansukmungno choyawi kwthang tongnani bagwi surimung narwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. শুভেচ্ছা কামনা করছি। মার কাছে আমরা সবাই মিলে আজকে প্রার্থনা করেছি। দুর্গা মাকে কাছে আমরা শক্তির আরাধনা করি, এই করোনা থেকে আমাদের যেন সবাইকে মুক্তি দেয়। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যেভাবে টিকাকরণের ব্যবস্থা করেছেন আর করোনা পরিস্থিতির মোকাবেলা করার জন্য ভারতবাসীকে তৈরি করেছেন, আর আজকের মহাঅষ্টমীর দিনে আমি অত্যন্ত ভাগ্যবান যে আমাকে মহারাজগণ রামকৃষ্ণ আশ্রমে আমন্ত্রণ করেছেন। আমি এখানে অঞ্জলি দেওয়ার সৌভাগ্য হয়েছে আমার। আমি এই অঞ্জলির মাধ্যমে মা দুর্গার কাছে এটাই প্রার্থনা করেছি যে সমস্ত ত্রিপুরাবাসী ভালো থাকুক, সুস্থ থাকুক, আর করোনা থেকে খুব তাড়াতাড়ি যেন আমরা মুক্তি পেতে পারি, আর আমাদের ত্রিপুরার যে আর্থিক দিকগুলো এবং স্বনির্ভর মানসিকতা, সেটা যাতে ক্রমবর্ধমান থাকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির মার্গদর্শনে, সেটাই আমার মার কাছে প্রার্থনা। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Kwrak sal horo kirima sincha khe khamwi thapla chakha Morachhor hatini Osa mwtai pandal no khobwi hatini khungbri phalnok. Koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha Kamalpur Fire Service ni adongrok. Pherangni jati musung thani short circuit nangmani bagwino bachakhana puila hor chwlai hwnwi amchaini lukurokni khakamung. Phiyaba patimungno twi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak police. Patimung kwrak sal hor diporo Kamalpur thanani Morachhora amchaio. Kwrak sal hor diporo Kamalpur Morachhora hatini kirima sincha khe Osa mwtai pandal no khobwi hatini khungbri phalnok khammani patimungo uanama tei kwmangmao puja committee ni adongrokno khobwi hatini joto baniya khlainairok. Osa mwtai pandal o hor nangmani koktwma mankheno patimung thaya thangwi sogwikha Kamalpur Fire Service ni adongrok. Pherangni jati musung thani short circuit nangmani bagwino bachakhana puila hor chwlai hwnwi amchaini lukurokni khakamung. Phiyaba patimungno twi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak Koilanpur thanani police. Koktwmao saimanjakha, kwrak sal hor diporo pherang jati musung thani short circuit nangmani bai Kamalpur Morachhora hatini Osa mwtai pandal o hor nangmani patimung. Osa mwtai pandal o hor nangmani koktwma mankheno patimung thaya thangwi sogwikha Kamalpur Fire Service ni adongrok. Phiyaba Fire Service ni adongrok phai sokpaiya sini swkangno kaisani yagulo kaisa khamwi thapla chakha Osa mwtai pandal ganani khungbri phalnok. Srapsani bisingono Osa mwtai nainani phainai lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Boroni puila bachakha hor chwlai, abono twi kwmangmao hatini baniya khlainairok. Phiyaba pherangni jati musung thani short circuit nangmani bagwino bachakhana puila hor chwlai hwnwi amchaini lukurokni khakamung. তে আইছি, আইয়া সেটা দেখলাম, তে আইয়া তো দেখি পুরা ফুটি গেছে গা, নাই করে কিছু। আসলো ময়দা উয়দা আসলো, চিনি আসলো, তেল টেল আসলো, ফ্রিজ আসলো দুই তিনটা। পরে তোরা একটা সব কিছু ঘুরছে। কটার সময় হয়েছে ঘটনা? হইছে প্রায় ধরেন না 2:30, 3টার সময়। আইছি, আইয়া দেখি কিছু নাই, সব কিছু ঘুরেছে, শেষ। ক্ষতির পরিমাণ? ক্ষতির পরিমাণ ধরেন না 3, 3.5 লাখ টাকার মতো। আচ্ছা। খালি পূজার মাল আনছি, ঠান্ডা টুন্ডা আনছি, স্প্রাইট আনছি, দুধ উধ পড়ছে, সব কিছু পড়ছে। কিয়ের দোকান আছে? চায়ের? মিষ্টির দোকান আছে। আচ্ছা। Koktwma mankheno amchai thangwi sogwikha Kamalpur bwkhaksteni SDPO Sabyasachi Debnath ni twijlmung bai Kamalpur thanani police. Patimungno twi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Koilanpur thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak. Kwrak sal hordiporo Udaipurni Bonduar Power House o kirma sijak kaisa hor nangmani patimung. Abo bai Power House ni kaisa pherangni transformer hamya wngwi thangmani bai Bonduar amchai gwnangwi pherangni sepsap rwmungo achaikha jwngjal. Koktwma mankheno amchaio phai sokpaikha Udaipur Fire Service ni adongrok. Paithago Fire Service ni adongrokni chaitokmung bai yaphao phaikha hor jwlai. Osa mwtai terni bagwi haste gwnangwi belaino biyalo tongo pherangni chati. Aboni bisingo se nangmani bara overload tongmani bagwi belaino pressure o tongo hasteni dalbidal amchaini substation ni power supply machine tei transformer. Aboni bagwino belai overload ni bagwi kwrak sal hordiporo Udaipurni Bonduar Power House o kirma singcha kaisa hor nangmani patimung. Abo bai Power House ni kaisa pherangni transformer hamya wngwi thangmani bai Bonduar amchai gwnangwi pherangni sepsap rwmungo achaikha jwngjal. Koktwma mankheno amchaio phai sokpaikha Udaipur Fire Service ni adongrok. Paithago Fire Service ni adongrokni chaitokmung bai yaphao phaikha hor jwlai. ফার্স্ট যখন স্টার্টিং যে কোনো আগুন শুরু হয়, তখন যদি আগুনটাকে কন্ট্রোল করা যায়, সেই সময় যদি আগুনটাকে কন্ট্রোল করা যায়, তো তাহলে আমরা তাড়াতাড়ি আগুন নিভিয়ে ফেলতে পারি বা আগুন বড় হওয়ার চান্সই থাকে না। এই জায়গায় আমরা ফায়ার প্রিভেনশন এবং fire protection system রাখা আমরা একান্তভাবে আবেদন করতেছি বিদ্যুৎ কর্তৃপক্ষের কাছে। অফিস স্টাফ থেকে কোনো ফোন আমাদের কাছে আসেনি। গ্রাম থেকে ফোন পেয়ে আমরা যতক্ষণে আমরা এসে পৌঁছেছি, দেখলাম আগুন বিশাল আকারে ধারণ করছে। আমি এটাই বলতে চাইছি, যদি স্টার্টিংয়ে আমরা খবর পেতাম বা আগুনটা নিয়ন্ত্রণের ব্যবস্থা থাকতো ফায়ার সার্ভিস আসার আগেই, তাহলে আগুন এত বিশাল আকার ধারণ করলো না হলে। তাহলে গ্রামবাসীর তরফ থেকে আপনাদেরকে কল করা হয়েছে, অফিস স্টাফ থেকে কোনো কল করা হয়নি আপনার? Phiyaba Osa mwtaini salo Bonduar amchai gwnangwi pherangni sepsap rwmungo jwngjal achaiya twi khe chaitokmung naharwi tongo pherang bedekni adongrok. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Khajak jorani swkang Osa mwtaini pandal pairwi rimanya wngma bai Akash Pradip Club ni adongrokni damrokmungo kotok sorowi thwikha Osa mwtaini pandal ni samung khlainai khoroksa labour mung Uddhav Nomo. Bupha kotok sorowi thwimani patimungno twiwi obo haino koksilchamung tisaka thwinai chakrani bwsla, bihik tei bini nukhungni bororok. Patimung srang sal phungo Bishalgarh thanani office tila amchaio. Khajak jorani swkang Bishalgarh Murabari amchaini Akash Pradip Club ni Osa mwtaini pandal no pairwi rimanya wngmani bagwi salbrumno hor horo nogo phaiwi nukhungni bororokno damrok phaio club ni bororok. Aboni yagulo saltham romwi nokni kwmajak tongmani Bishalgarh office tila amchaini Uddhav Nomo mungwi Osa mwtaini pandal ni samung khlainai khoroksa labour. Paithago srang sal phungo nok ganani kaisa bolongo kotok sorojak khe mankha bono nukhungni bororok. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Nukhungni bororokni koksilchamung, khajak jorani swkang Osa mwtaini pandal pairwi rimanya wngmani bagwi Akash Pradip Club ni adongrokni damrokmungo kotok sorowi thwikha Osa mwtaini pandal ni samung khlainai labour Uddhav Nomo hwnwi. ওই মুড়াবাড়ি স্কুলের ক্লাবের। আচ্ছা, কয়দিন ধরে তাই বাড়ি থেকে নিখোঁজ? এই তো এখান থেকে আজকে 3 দিন, 4 দিন হইব। কি কারণে নিখোঁজ? অনেক কি কারণে পূজা মানে প্যান্ডেল। মানে আমি কইতে পূজার প্যান্ডেল, প্যান্ডেল থেকে তাই এই অবস্থাটা। হ্যাঁ তো কইতে হ্যাঁ পোলা তো লগে আছে। মানে পূজার প্যান্ডেল থেকে তারা কি চাপ সৃষ্টি করছে তাই রে? হ্যাঁ, বাড়িতে আসলো। আইসে কি কইয়া গেছে? আইসে হ্যাঁ নেওয়ার লেগে গেছলো, যাইতো। হ্যাঁ কইছে আমি যে কোনে যাবো, তোমরা যাও। হ্যাঁ কইছে আমার ভাত বাড়তাম। আমি কইছি আচ্ছা, ভাত বাড়তাম না পরে হ্যাঁ নামাতে বাইকে গেছে। এই বাগুদিতে আছে আর কি। ওইটা মুড়াবাড়ি ক্লাব। হ্যাঁ, স্কুলে না। দুর্গা পূজার কাজ, আর মুড়াবাড়ি আকাশ প্রদীপ সম্ভবত আমার বাবা কাজটা লইছে। তো তার মাঝখানে কাজটা তুলানোর সময় আমার দুই লেবার অ্যাক্সিডেন্ট করছে, তারা খুবই গুরুতর আহত, বর্তমানে জীবিত অ্যাডমিট তারা। তো তারপরে বাবা কাজটা তুলতে পারছে না এবং বাবা সবার কাছে অনুরোধ করছে হাত জোর করে যে আমার কাছে লেবার নাই, আপনারা যদি লেবার দেন আমি কাজটা তুলে দিতে পারি। তারা বড় ক্লাব, সবাই জানা আছে, কিন্তু বাবা কাজটা তুলতে পারছে না। পরে তারা প্রতিনিয়ত বাড়িতে এসে প্রেশার ক্রিয়েট করছে, যে কারণে বাবা তারা প্রেশার ক্রিয়েটে না সহ্য করে সেটা বাড়ির থেকে পলায়ন করছে। কোনো করণীয় নেই। বাড়িতে যদি 10-15 জন মানুষ যদি আয়া সেটা হুমকি দেয়, খুব খারাপ অবস্থা হইব। কী কী হইব, গালি গালাজও করছে কিছু কিছু, এটা আর এখানে উল্লেখ করি না। তো আজকের এই পরিণাম আপনার চোখের সামনে আছে। আমি আর কিছু কইতেছি না। শুধু যারা যারা এই পূজা বাবদ কে কে আইছিল বাড়িতে, হুমকি দিয়ে গেছে? কে কে আইছে এখানে নাম কয়জনের কমু, কেউরে চিনি না, কেউরে অনেকের মুখ চিনে চিনি, কিন্তু আকাশ প্রদীপ ক্লাবের যতজন মেম্বার আছে প্রত্যেকজনে না হইলেও প্রতিনিয়ত 10 থেকে 15 জন সদস্য আইয়া গেছে, প্রতিনিয়ত। প্রতি সময় আইয়া সেটা হুমকি দিয়ে গেছে? হুমকি দিয়া গেছে। কি রাত্রে রাত্রে আইছে নি? শুধু ভাগ্যিস ভালো যে আমার বাবার একদিনও তারা পাইছে না, একদিন হয়তো পাইছে, কিন্তু বাবা কি করব, নিঃস্বার্থ, কোনো রাস্তা দেখছে না যে তারা এই অবস্থা থেকে লাস্টে এখান থেকে পলাই নিছে। এই আজকে 3-4 দিনের পলায়নের মাথায়। কোন জায়গায় করছে কাজটা? এটা মুড়াবাড়ি। মানে তোমার বাবা আশ্রম সংলগ্ন। তোমার বাবার নাম কি? উদ্ধব নম। বয়স কত হইব? 45। থানায় খবর দিছো? দিছি, তারা আইতেছে। Mangkwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Bishalgarh sakhamnogo rohorkha police. Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang. Tongthok Osa mwtaini jorao Sabroom bwkhakste amchai gwnangwi pherangni sep sap rwmungo achaikha jwngjal. Soptomi horni simi Ostomi sal sapung hopungno Sabroom bwkhakste amchaio kwrwi pherangni chati. Abo bai Soptomi tei Ostomi ni horo pherangni chati kwchwng kwrwini bagwi twio kochokkha Sabroom bwkhakste amchaini lukurokni tongthokma. Soptomi horni simi Ostomi sal sapung hopungno Sabroom bwkhakste amchaio kwrwi pherangni chati. Abo bai Soptomi tei Ostomi ni horo pherangni chati kwchwng kwrwini bagwi twio kochoknani nangkha Sabroom bwkhakste amchaini lukurokni tongthokma. Tongthok Osa mwtaini jorao Sabroom bwkhakste amchai gwnangwi pherangni sep sap rwmungo jwngjal achaimani patimungno twiwi kha khamlaijak Sabroom amchaini Osa mwtai kainai club tei puja committee ni adongrok. Pherangni chati kwchwng kwrwini bagwi mombati sogwino Osa mwtaini pandal no mwchang rwnani nangkha puja committee ni adongrok. আমার নাম শঙ্কর দে। এটা কোন ক্লাব? আমার নাম শঙ্কর দে, আমি সাব্রুমের পুরনো বাসিন্দা। ভারত সংঘর প্রতিষ্ঠা 1960 সালে, 60 সাল থেকে আমরা দুর্গাপূজা করছি এই যাবতে। 61 বছরের মধ্যে মাঝখানে 5-6 বছর পূজা হয় নাই, 55-56 বছর ধরে আমরা পূজা করছি। আমরা 68 সালে সাব্রুমে ইলেকট্রিফিকেশন আসার পরে দুর্গাপূজাতে স্পেশাল ব্যবস্থা থাকে, যে দুর্গাপূজার সাথে সময়ে যাতে কোনো ইলেকট্রিক কানেকশান বা ইলেকট্রিক বৈদ্যুতিক কোনো গণ্ডগোল যাতে না হয়, সব সময় এই যাবৎকাল সব সময় পরিষেবা দিত। কিন্তু এই আজকে এত বছর পরে, সেই প্রায় 53 বছর, 54 বছর পরে আজ এই বছরে দেখলাম যে মহাসপ্তমীর সময় রাত্র 1টার সময় দিয়ে লাইন গেল সাব্রুমে। আজকে 14 ঘন্টা, 15 ঘন্টা হলো, এখনও লাইনের কোনো দিশা নাই এবং প্রশাসন থেকেও কোনো অ্যানাউন্সমেন্ট নাই যে পরিষেবা দিতে পারবে এই পূজার সময়, না পারবে না। তারপরে সারা সাব্রুমেই এই বিদ্যুৎ পরিষেবা একটা মারাত্মক বিপর্যয়ের মুখে এসে পড়েছে। প্রতিনিয়তই গত 2 মাস ধরে প্রতি শনিবার রোববার ইলেকট্রিক শাটডাউন করে, এই বৈদ্যুতিক লাইন পরিষেবা মেরামত করে। কিন্তু কি মেরামত করলো? আমাদের এই বাঙালির সর্ববৃহৎ উৎসব দুর্গোৎসবের সময় সপ্তমীর রাত্রেই থেকে যে 1টা 39 মিনিটের সময় যে লাইন গেল, আজকে এখনও মহা অষ্টমীর প্রায় রাত্র 7টা বাজে, এখনও পর্যন্ত কোনো কারেন্টের দিশা নাই। কোথায় ফল্ট, কোথায় কি, কোনো ব্যাপারেই কোনো প্রশাসন থেকে কোনো কিছু করছে না। অন্যান্য বছর এই অষ্টমীর রাতে কিরকম ভিড় হয় এই সময়? অন্যান্য বছর অষ্টমীর রাতে তো আমাদের ক্লাবে প্রচুর মানুষ জনসমাগম হয়, ভিড়ে ঠেলাঠেলি কোনো জায়গা নেই, প্রচুর দর্শক সমাগম হয়। কিন্তু দুর্ভাগ্য, আজকে তো কোনো লোকেই, মানুষই রাস্তায় বেরোতে পারছে না, যে লাইন না থাকার দরুন। তো আপনি প্রশাসনের কাছে কি দাবি আমরা তো প্রশাসনের কাছে দাবি করি যে এই পূজার কদিন নিরবচ্ছিন্নভাবে যাতে বিদ্যুৎ পরিষেবা সবাই পায়, সমস্ত পূজা প্যান্ডেল পায়। আমরা এক্সট্রা টাকা দিয়েছি, যত ডিপার্টমেন্ট টাকা চেয়েছে সে টাকাটা আমরা এই 4 দিনের জন্য এক্সট্রা দিয়েছি, কিন্তু আমরা তো আজকে 1.5 দিন ধরে কোনো পরিষেবা পাইনি। কিন্তু আমাদের টাকাটা কি ফেরত দেবে প্রশাসন? নারায়ণ দাস। বাড়ি? বাড়ি হরিনারায়ণপুর। তো আজকে তো মহা অষ্টমীর রাত বা সন্ধ্যার সময়, তো সাবরুমের বিভিন্ন জায়গাতে কি ইলেকট্রিসিটি আছে? আছে? পূজা তো আছে, কিন্তু দেখতে তো ভালো লাগে না, কিছু অন্ধকার, ঠিক মতো দেখা যায় না, কিভাবে ঘুরতে ঘুরতে কষ্ট হয়। তো তারপরেও আপনারা ফ্যামিলি নিয়ে বেরিয়েছেন? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এই আর কি, কি করবো? পুরোই অন্ধকার সব দিকে। পুরোই অন্ধকার। তো আপনি সরকারের কাছে কি দাবি রাখবেন? আমরা তো চাই প্রতিশোধের দিক দিকটা যাতে ইয়ে করে দেয়, দিলে তো আমরা সুবিধা হইতো, আমরা ঘুরতে আরাম হইতো, দেখতেও ভালো লাগতো। কোভিডের কারণে তো গত বছরও বেরোতে পারেননি। না, না। হ্যাঁ, কোভিডের জন্য তো গত বছর বেরোতে পারেননি। তো এবার তো পরিবার নিয়ে বেরিয়েছেন, তো কিরকম আনন্দ উপভোগ করছেন? এত ইয়ে ভালো লাগতেছে না, কারেন্টটা নাই তো এই লেগে ভালো লাগে না। Aboni logi logi pherangni chati kwchwng kwrwini bagwi hurricane sogwino khlainani nangkha sakham nokni samung humungrok. আমার নাম মায়া রানী দেবনাথ। ও, বাড়ি কোনখানে? সাবরুম, দোলবাড়ি। ও, কারে ভর্তি করাইছেন? ওই বউরে। তো কবে নাগাদ ভর্তি করাইছেন? কালকে 4টার দিকে। ভোর 4টা? না, বিকাল 4টার দিকে। তো এই আজকে এখন কারেন্ট আছে? আজকে না, কালকে রাত্রে পরে গেছে যে আর এখনো আসে না। তো মানে এখন আপনারা কিভাবে আছেন? এই তো এই ল্যাম্প একটা দিছে, একটা ল্যাম্প লই আছি, 4-5 জন যাই আছি। এমনি তো প্রচুর গরম। গরম আছে, ওই গরমে তো থাকা যায় না। জানলা টানলা খুলে দিছি, তবু বাতাস টাতাস হয় না, গরমে কষ্ট করে যায়। তো এরকম কখনো দেখছেন আপনি আপনার? কি জানি, আমরা দেখি না এরকম সমস্যা। এখন যত সমস্যা দেখি, এটা তেমন সমস্যা কোনোদিন পাই না হয়। এখন বর্তমানে যে সমস্যাটি আপনারা দেখতে আছেন, এরকম ভবিষ্যতে দেখছেন না? এরকম কমে দেখছি। তো আপনি সরকারের কাছে কি দাবি রাখেন? সরকারের কাছে দাবি রাখি, মানে হসপিটালে যেমন মনে করেন সব কিছু যেন ওকে থাকে, হসপিটালে মানুষ তো আইয়ে বিপদের কালে, বিপদে যেন সব কিছু পায়, কারেন্ট টারেন্ট, জল টল সব কিছু যেন ঠিক মতো পায়, এটা আমরা দাবি করি এরা। এমনি হসপিটালে জলের সমস্যা আছে নি? জলের সমস্যা আছে নাই, জলের সমস্যা এখন তো জল আছে, ঠিক আছে। ডক্টর শম্ভু মজুমদার। এটা কোন hospital? Sabroom sub divisional hospital. তো এটা তো কবে নাগাদ উদ্বোধন হয়েছে? হ্যাঁ? কবে নাগাদ উদ্বোধন হয়েছে? এটা তো উদ্বোধন হয়েছে 12ই সেপ্টেম্বর। গত মাসে? হ্যাঁ, গত মাসে। তো এই হসপিটালে বিদ্যুৎ বিচ্ছিন্ন বা? এটা তো অ্যাকচুয়ালি আজকে তো সকাল থেকেই কারেন্ট নেই, কালকে রাত্রে থেকেই কারেন্ট নেই। বৃষ্টিপাতের জন্য কারেন্ট আসেনি। তো এটা তো sub division hospital, বা এখানে তো অন্যরকম বা জেনারেটর বা অন্য কিছু ব্যবস্থা করার তো দরকার ছিল। জেনারেটর আছে, এখনো ফিট করা হয়নি। তো আশা করি সামনে ফিট করা হবে, যেহেতু নিউ কনস্ট্রাকশন তৈরি হয়েছে, কিছুটা তো সময় লাগবে। তো এখন তো এই যে একটা sub division hospital, পুরোটা কি হারিকেনের উপরেই চলছে? আপাতত হারিকেনের উপরে চলছে। তো আপনারা কি ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষকে জানিয়েছেন? হ্যাঁ, আমাদের কর্তৃপক্ষকে জানানো হয়েছে, তো কিছুদিনের মধ্যে জেনারেটর লাগানো হবে বলেছে। আর এমনিতে সাবরুমে তো আজকে, কালকের সপ্তমী রাত থেকে কারেন্ট নেই, বা আজকে অষ্টমীর রাত এখনো পর্যন্ত নেই। যদি কোনো বড় সড়ো কোনো বিপর্যয় ঘটে, হসপিটালে যদি কোনো রুগী আসে, বা তখন আপনারা কিভাবে ইয়ে করবেন? আপাতত তো এখানে জানানো হয়েছে, এখন দেখা যাক যে প্রাইমারি তো যেহেতু ইমার্জেন্সি জেনারেটর লাগানো হয়নি, তো লাগানোর পরে দেখা যাবে, কিন্তু প্রাইমারি ট্রিটমেন্টের ব্যবস্থা তো আছে এখানে। বড় লাইটের যদি দরকার হয় তখন ব্যবস্থা আরও উপর মহলে জানানো হতে পারে। Buphuru phainai pherangni chati kwchwng, abono twi mungsa swrai swrai phirokmung kwrwi pherang bedekni adongrokni khugo. Patimungno twiwi belai kha khamlaijak amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Ostomini salo Bodarghatni Notun Poli amchaio field-ni beremo khlaijakha Nepali bosongni Kumari Puja. O bisio Bodarghatni Piyush Chakrabortyni bwsajwk Isha Chakrabortyno khlaijakha Kumari Puja. KG2 o poriwi tongnai Isha Chakraborty Kumari Osa wngwi khulumjakmani bai tongthokmao buma buphano khobwi nukhungni joto bororok. Srang salo Ostomi sal, Hindu dormoni kerongno rigwi a salo Dalbidal Club tei kisaswk NGO motharokni saktharmung bai khlaijakha Ostomi salni barokmung. Corona bemarni joto dagimungno bwskango tonwino luajijakha Osa mwtaini barokmung. Abo hai kheno a salo Badarghatni Notun Poli amchaio field-ni beremo khlaijakha Nepali bosongni Kumari Puja. O bisio Badarghat ni Piyush Chakraborty ni bwsajwk Isha Chakraborty no khlaijakha Kumari Puja. KG2 o pori tongnai Isha Chakraborty Kumari osa wngwi khulumjakmani bai tongthokmao buma buphano khobwi nukhungni joto bororok. না, আমাদের তো শাস্ত্রে বিভিন্ন ধর্মীয় সম্প্রদায় আছে, প্রত্যেকে প্রত্যেকের মতো করে ঠাকুর দেবতার পূজা করে। আজকে এখানে এসে শুনলাম যে এখানে ঘট পূজা হয়, এটাই নবরাত্রি। এবং আমাদের এখানেও যেমন পূজা হয়, যেমন 10 দিন ধরে চলে, দশমী পর্যন্ত এগুলো যায়, মহালয়া থেকে শুরু করে। তো এটারও একটা প্রকার। সুতরাং আমাদের ভারতবর্ষ হচ্ছে বহু ধর্ম, বহু মত, সব কিছু মিলে এবং তাদের সবাই মিলে আমরা একই সুরে ঈশ্বরের আরাধনা করি, যে যার মতো করে। কারণ আমাদের এখানে যে কোনো মতের উপাসনা করতে কোনো আপত্তি নাই। সুতরাং সবাই সবারটা সম্মান করবে, এইটুকু আমরা আশা করি। এবং এতেই আমরা ধর্মের যে নির্দিষ্ট পথ, সেই পথে আমরা ঠিক জায়গায় পৌঁছাতে পারবো। নেপালি সম্প্রদায়ের যে সকল জনগণ রয়েছেন, ওনাদের যে রীতিনীতি বা ওনাদের যে পুজো অর্চনার যে ব্যবস্থা, সেই ব্যবস্থাটাকে মানে সরকারিভাবে কোনো সাহায্য করার বা কোনো কিছু করার কি কোনো পরিকল্পনা সরকারের রয়েছে? আমাদের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী যারা বিভিন্ন সম্প্রদায়ের, যারা সংখ্যা মানে লঘু যে সম্প্রদায়, তাদের বিভিন্ন ডেভেলপমেন্টের জন্য আমাদের আলাদা ডিপার্টমেন্ট আছে এবং সেখানে এই সম্প্রদায়, বিশেষ করে নেপালি সম্প্রদায়, এরা স্বাধীনতার আগে প্রথম, দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ বা অন্যান্য সময় তাদের যে ভারতবর্ষের প্রতি তাদের যে কন্ট্রিবিউশন, সেটা ভারতবর্ষের প্রতিটি মানুষ সম্মানের সাথে স্মরণ করে। সুতরাং এই সম্প্রদায়টা, যাদের মধ্যে দেশভক্তি অত্যন্ত বেশি, সুতরাং তাদের জন্য যা কিছু করা যায়, যেটা সম্ভব, যেখানে যা আছে, সেটা করার জন্য আমরা চেষ্টা করি। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. लेके चलो सोच नई, अभी शुरुआत करो, होगा कल सही। देख भाई, एक फाइट, एक राय दूंगा, चल वही। पल में ही जी ले कल नहीं, सपने पुकारे, चल वही। एक नई रोशनी से रूबरू होना है, आंखों में जो सपने हैं उसको पूरा करना है। शुरुआत यहाँ से हो तो मंजिलें ना दूर है, यहाँ पे दिन बिताना मानो बेस्ट डेज कहलाता है। इक्फाई हमारा आशियां है, इक्फाई होके हमें नाज है। इक्फाई हमारा आशियां है, इक्फाई होके हमें नाज है। ICFAI University, Tripura. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Montri bokhorokni phunukjak lamao hasteni lukurokni rang thong tei sak sakni yakungo bachaui mannani uansukmungno choyaui kwthang tongnani bagwi narwkjakha surimung. Srang salo Doleswar amchaini Ramkrishna Ashram bai luajijak Osa mwtai khulumani jorao obo haino surimung narwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Ramkrishna Ashramni Osa mwtai berai nainani jorao bini logio tongkha bini logisong Niti Deb tei Khadi Board ni Chairman Rajiv Bhattacharya akosong. Kwrak sal horo kirima sincha khe khamwi thapla chakha Morachhor hatini Osa mwtai pandal no khobwi hatini khungbri phalnok. Koktwma mankheno patimung khe thangwi sogwikha Kamalpur Fire Service ni adongrok. Pherangni jati musung thani short circuit nangmani bagwino bachakhana puila hor jwlai hwnwi amchaini lukurokni khakamung. Phiyaba patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak police. Kwrak sal hordiporo Udaipurni Bonduar Power House o kirma sijak kaisa hor nangmani patimung. Abo bai Power House ni kaisa pherangni transformer hamya wngwi thangmani bai Bonduar amchai gwnangwi pherangni sepsap rwmungo achaikha jwngjal. Koktwma mankheno amchaio phai sokphaikha Udaipur Fire Service ni adongrok. Paithago Fire Service ni adongni chaitokmung bai yaphao phaikha hor jwlai. Khajak jorani swkang Osa mwtaini pandal pairi rimanya wngma bai Akash Pradip Club ni adongrokni damrokmungo kotok sorowi thwikha Osa mwtaini pandal ni samung khlainai khoroksa labour mung Uddhav Nomo. Bupha kotok sorowi thwimani patimungno twiwi obo haino koksilchamung tisakha thwinai chakrani bwsla bihik tei bini nukhungni bororok. Patimung srang sal phungo Bishalgarh thanani office tila amchaio. Tongthok Osa mwtaini jorao Sabrum bwkhaksra amchai gwnangwi pherangni sepsap rwmungo achaikha jwngjal. Soptomi horni simi Ostomi sal sapung hopungno Sabrum bwkhaksra amchaio kwrwi pherangni chati. Abo bai Soptomi tei Ostomini horo pherangni chati kwchwng kwrwini bagwi twio kochokha Sabrum bwkhaksra amchaini lukurokni tongthokma. Ostomini salo Bodarghatni Notun Poli amchaio philni beremo khlaijakha Nepali bosongni Kumari Puja. O bisio Bodarghatni Piyush Chakrabortyni bwsajwk Isha Chakrabortyno khlaijakha Kumari Puja. KG2 o poriwi tongnai Isha Chakraborty Kumari Osa wngwi khulumjakmani bai tongthokmao buma buphano khobwi nukhungni joto bororok. Tabuk koktwma sukrubwi. Srang sal diporo TR03A0335 marini khungsa auto tei TR07A0417 marini Maruti malkhung nahar lalai thutai laimani bai sago dukho mankha khorokdok lukurok. Koktwma mankheno patimung thaya thangwi sago dukho mannairokno Udaipur Hangkor sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Khorokdokni bisingo khoroksani sak belai hamya hwnwi sakha Udaipur Hangkor sakham nokni khoroksa sak nainai. Srang sal diporo Udaipurni Chandrapur Colony Bazar amchaio TR03A0335 marini khungsa auto tei TR07A0417 marini Maruti malkhung nahar lalai thutai laimani patimung. Abo bai sago dukho mankha khorokdok lukurok. Koktwma mankheno patimung thaya thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukho mannairokno Udaipur Hangkor sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Khorokdokni bisingo khoroksani sak belai hamya hwnwi sakha Udaipur Hangkor sakham nokni khoroksa sak nainai. কিছুক্ষণ আগে একটা কল পাইছি চন্দ্রপুর কলোনি বাজার, ইনো যাইয়া দেখি একটা মানে অটো অ্যাক্সিডেন্ট হইছে, ছয়জন লোক ইনজুর্ড। আমরা সবাইরে রেস্কিউ কইরা টেপানি হসপিটালে আনছি। আমি নামটি কইতাছি, একজনের নাম হইছে হাকিম আলী, বয়স 30, বাবার নাম রুসমত আলী, বাড়ি শিলঘাটি। আরেকজন হইছে ফতেমা বিবি, স্বামীর নাম রুসমত আলী, বাড়ি শিলঘাটি। আরেকজন হইছে জাপান জমাতিয়া, বয়স 14, এর বাড়িও শিলঘাটি, বাবার নাম পবিত্র জমাতিয়া। আর আরেকজন হইছে শাহিদ জমাতিয়া, বয়স 15, বাবার নাম সুদীপ জমাতিয়া, বাড়িও শিলঘাটি। আরেকজন হইছে রাকিব হোসেন, বয়স 14, বাবার নাম হাকিম আলী, হের বাড়িও শিলঘাটি। আরেকজন হইছে রুসমত আলী, হের বাড়িও শিলঘাটি। এই ছয়জন লোকরে আমরা রেস্কিউ করে টেপানি হসপিটালে নিয়ে আইছি। এ কি, কোন জায়গাতে হয়েছিল ঘটনাটা? এটা চন্দ্রপুর কলোনি বাজার। অ্যাকচুয়ালি একটা road traffic accident হয়েছে, তার মধ্যে ছয়জন ইনজুরি হয়েছে। তার মধ্যে একজন একটু গুরুতর ইনজুরি, শাহিদ জমাতিয়া, 15 ইয়ার্স মেল। তো ওর পা এবং হাতের মধ্যে ল্যাসারেশন হয়েছে। তো আমরা ইনিশিয়াল ট্রিটমেন্ট দিচ্ছি, আমরা এখন CT scan, X ray করাচ্ছি, তারপরে দেখছি কী হয়। স্যার, কোন জায়গা থেকে আনা হয়েছিল? চন্দ্রপুর। চন্দ্রপুর থেকে। এটা কি স্যার অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল? হ্যাঁ, ওরা তো বললো অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কয়জন স্যার তারা? ছয়জন। Patimungni yagulo auto malkhung tei Maruti Swift Dzire malkhungno kasukha police. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Kerongni joto dagimungno rwgwi Moha Ashtami salo Agartalani Durgabari mwtai nogo khlaijakha barokmung. A salo diponi damchini jorao Osa mwtaino rwjakha chamung nungmung. Horo khlaijakha barokmung. Aboni yagulo horni damchisa tei soti brwichini jorao khlaijakha Sondi Puja. Swrang salo Moha Ostomi sal, aboni bagwi swrang salo kerongni joto dagimungno rwgwi Moha Ostomi salo Agartalani Durgabari mwtai nogo khlaijakha barokmung. A salo diponi damchini jorao osa mwtaino rwjakha chamung nungmung. Horo khlaijakha barokmung. Aboni yagulo horni damchisa tei soti brwichini jorao khlaijakha Sondi Puja. A salo osa mwtaini barokmungno twiwi Durgabari mwtai nok kitingwi kuthum laikha amchaini lukurok. Coronani dagimungno rwgwi salthang hangkorni dagimung tongmani hai kheno a salo barokmungni luajimung naharjakha hwnwi sakha Durgabari mwtai nokni pujari. আজকে মার মহাষ্টমী বিহিত পুজো হলো, হোম হয়েছে। সন্ধ্যেবেলা আর 12টার সময় ভোগ হবে, সন্ধ্যেবেলা আরতি হবে, তারপর রাত্রিবেলা 11টা, 11:30টা 42-এ মার সন্ধি পুজো হবে, তারপর মন্দির বন্ধ হবে। এবছর অঞ্জলির কি আয়োজন? না, অঞ্জলি হচ্ছে না, কোভিডের জন্য অঞ্জলি হচ্ছে না, কিন্তু দর্শনার্থীরা বাইরের থেকে মাকে দর্শন করছেন, ভোগ দিচ্ছেন, চরণামৃত দিচ্ছেন, আশীর্বাদ দিচ্ছেন, সব কিছু হচ্ছে, অঞ্জলিটা হচ্ছে না। এই বছর মানে আজকে কি অষ্টমী পুজো শেষ হলো? না, শেষ হয়নি, পুজো চলছে, 12টায় ভোগ হওয়ার পর শেষ হবে। Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum Chini Khorang. Bisi brum brumni hai khe taklaibo Gangthakur Bazar Development Committee ni luajimung bai Samnagar kamio luajijakha Osa mwtai kaimung. Moha Ostomi salo Osa mwtai pandal o phai manjak phaikha amchaini MLA Birendra Kishore Debbarma tei amchaini lukuham samung khlainai Sukumoni Debbarma akosong. Hasteni dalbidal amchaini logi logi bisi brum brumni hai khe taklaibo Gangthakur Bazar Development Committee ni luajimung bai Samnagar kamio luajijakha Osa mwtai kaimung. Moha Ostomi salo Osa mwtai pandal o phai manjak phaikha amchaini MLA Birendra Kishore Debbarma tei amchaini lukuham samung khlainai Sukumoni Debbarma akosong. Corona bemarni joto dagimungno rwgwi Osa mwtaini luajimung naharjakha hwnwi sakha Gangthakur Bazar Development Committee ni Secretary Milon Debbarma. Chini oro taklai je puja kailaimani, jara chini je borok mane para basi je tongnai Gangthakurni, abo bai jotono mila misil khe jono kisa misa chada rok khlailaiwi chwng kailaikha joto para basi rok rwui. Hingkhe aboni bagwi chwng omo hai khe tini joratwi aswk porjonto chwng Durga puja khlaikha. Taklai bisi bai wa bisi kaijakha, hai khe ba bo bo hai khe norok kaikha? Taklai bisi bai hingkha khe chwng 4 bosor kaijakha o Durga puja ma khe. Chwng khali bali hingkha khe oboni sai teibo naithokgo chwng khlainani asa chwng. Nokni puja kaimani bisingtwi lukurokno, hasteni je lukurok to kephek manwi chaui guriwo, hai khe ba bike motor rok, gari motor rok, abo hairokno twi norokni kok kwcharmung tamo tongnai? Chini oro to tabuk joratwi chwng nukha, kunu chai nwngnai gurinai kwrwi kho. Chini je committee rokno chwng bebakno pirjak, kebo chuwak tuwak nisa tisa jatiyo o jaga ekdom nised. O jaga se nokni jaga se nised wngmano ma joto hasteo to kwbangmano jagano mwtai khulumlaio, hai khe mwtai kailaio. Lukurokno le abo se kok tamo kwchanai? Mane je somoyo chini je Gangthakuro je wngma hai, oini jaga bo tang thung. Mo hai kheno borok mane situng tai o nisa jatiyo no yaknani wngthung. Hasteo to, hayung hasteo kwbangmano pandemic jora hai khe ba corona bai koboljak tongo. Tabukbo o bemar tabukbo hamsukya kho, hai khe bo komor sukya kho. Aborokno twiwi joto puja phai naiphainai rokno twiwi mask hai khe bo sanitizer abo hai rokno twinai norok tamo sanai lukurokno? Chini oro je puja kaima jaga to chwng je sanitizer chwng 10 minute por por kheno chwng omo sapai khlai tongo. Jara nainai rokno jai bamboo je wa romwi naimani a jaga rogo chwng por por rwi tongo. Nini sinimung? Ani sinimung khe Milon Debbarma. Ani pod hwnkha khe Bazar Development Secretary. Abo hai kheno Osa mwtaini Ostomini salo amchaini joto lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Golaghati amchaini MLA Birendra Kishore Debbarma. Naidi tini chini amchai, chini amchaio o Samnagar kamio tai o Gangthakur Bazar Unnayan Committee ni je bibhinno podadhikari, president, secretary, boni bazar committee, o je Gangthakur bazaro tini je Osani mwtai, je bebe borok uddugo naui o Osani mwtai kailaikha. Ang o elakani, o amchaini bidayok hisabwi ang belai kheno khatwng khaja wngkha. Bishesh kare chwng tini o Osani mwtai twino chini porom purush chwng jolo jolo hamwi tongo, chawi tongo, bibhinno bhabe lekha pora suru khari somosto chini sikha, uccho sikha chwng kaui o mwtaino paliino chwng Osani mwtaino tini belai kheno ang anondito wngkha. Teibo anondito wngkha chwng o elaka amchaino je o Shyamnagar kami Gangthagur bazaro unnoyon committee ni torof theke oro o bosoro prai oro o Gangthagur kami o prai 4 bosor chair bar osa kaijakha. Osa o committee rokno ang belai kheno dhonnobad janogo. O committee rokno belai kheno ang hambai ma yapharo. Omo hai je pahar jonojati elaka o, chini Tiprasani elaka rogo, omo hai khe je osa kaimani. O osa kaimani bisingo chwng tamo nukha, bwrwi chwrai jotono okra chakra bebakno je kosa kosi chwrai bibhinno bhabe oro 2 bosor chwrai theke prai 80-90 bosor bridho bororok porjonto phaiwi je hom, je bebe soronjam nukha, belai kheno ang khusi wngkha, belai kheno ang ma janogo o Gangthagur bazar unnoyon committee ni bibhinno podadhikari rokno. Abono bagwino ang asa khairo agami dino bo mohai wngthu. Ang asa khairo o elakar jonojati elakar bishes kore o amchaio teibo dine dine osa songkha barinai. Ang naio a osa songkha barithu, chwng jehetu omono twino chwng porom purush khari phaimani, a porom purush ni nitino chwng oro twi achai sengsamani je oro bibhinno bhabe bibhinno borok chwrai okra oro milito wngkha o Gangthagur para o, tai o amchaini teibo gana ginini bororokbo phaikha, phaiwi oro je somjom nukha, belai khe ani sontusto, khub khusi. Asa khaio agami dino teibo hai tabuk 2021, 2022 sono teibo asa khaio je unnoyon o bazar committee rok teibo asa khaio ang borok kaham khe samung tangnai, teibo borok emon bhabe borok decoration theke suru kharwi somosto je discipline maidhyome samung tangmani, sanitizer theke suru kharwi somosto bongni ekdom discipline maidhyome borok samung tangmani belai kheno ang niji khusi wngkha, eba ang tini baidhota wngkha sanani bagwi. O amchaio je dukan pat suru kharwi somosto ke bikreta jara painai chainai emon bhabe 20-50 ta dukan o jaga rogo phaiwi pailaimani thanglaimani nugwi belai kheno chwrai mwsalaimani culturing program wnglaikha, borok mwsalaikha, jaduni kolija rwchablaikha, ebong porom purushni kokrokno twiwi borok tini onek mwsalaikha. Aboni bagwi belai kheno ang o elakani bidayok hisabe ang khub khusi ebong anondo. Asa khairo agami dino borok teibo kaham khairino hwnwi ang uansugo. Aswk kokno ang tini, nong tini aswk kok sawino ang hambai. Sir, kaisa swngmung, hasteo to kwbangmano factory manwi bai kupulung kubuljak tongbaio. Baksa omo hai ama osani salo kebo factory manwi chaui hai kebo nwnglaiwi bike gari mothorwi tonglaio. Aborokno twi nai nwng khoroksa bidayok wngwi tamo sanai? Naidi, a kokno tini ang nichoi sanai, nwng kaisa khub bhalo proshno khaikha. Chini bortoman sorkar, tokhon Biplab Deb netritwe je sorkar, Bidhan Sabha theke suru kharwi bo o sorkar yagulo achukmani yagulono bo nesa mukto sorkar hinwi je bebe gusito rwkha. Abono twi sara Tripura rajyono bibhinno amchaio chwng je nesa chaui, nesa nwngwi borok kaham kaham thwikha. Aboni bagwi bibhinno bhabe chini print media suru kharwi virus nana rokom wngbaimani phole chwng borok thwimani nukha, chwrai kaham kaham wngkha. Abono twi jara chini elakani bono tamo hwnai club ba society rok jebe bo elaka rogo bachakha, o jinisno jahate o nesa mukto chwng khainani bagwi omo hai jahate chayatwi omo hai khe jebe chai phaikha. Aboni bagwi ang niji MLA ebong Jampuijala block BAC chairman hisabe bo ebong chini DM soho tei sub divisional SDM soho, BDO soho chwng bibhinno oro department adhikari rok twi chwng omono khairikha, achuklaikha, o nesa mukto no chwng nirmul khainani bagwi khela dula, khela dula ni maidhyome a nesa no jahate chwng pogwi thana twi chanani a somoino nosto khainani bagwi chini o amchaio khela dula bibhinno jaga no wng tongo, NGO maidhyome, club ni maidhyome, abono chwng jahate drug tablet chamano chwng jahate chayatwi sei bebostha ni bagwi chwng khela dula maidhyome da abono bad khai mano hwnwi chwng. Takarjala ni simi Ashok ni kokthum, Chini Khorang. Fire service adongrokni saktharmung kwrwini bagwi kebo khoroksani langma choya twi khe eba hamya patimung patiwi manya twi khe osa mwtai paiya sak sarik dam 4ni simi phungni dam 6 jora fire service adongrokni tongnai special duty, aboni logi logi 24 hours tongnai control room ni bisingtwi kwrak naikolmung. Srang salo Botolani fire service station o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha hasteni fire service bedekni montri Ram Prasad Pal. Tongthok o osa mwtaini salo fire service adongrokni saktharmung kwrwini bagwi kebo khoroksani langma choya twi khe eba hamya patimung pati manya twi khe kwrak saktharmung naharkha hasteni fire service bedek. Osa mwtai paiya sak sarik dam 4ni simi phungni dam 6 jora tongnai special duty o tongnai fire service adongrok. Aboni logi logi 24 hours tongnai control room ni bisingtwi kwrak naikolmung. Hor sal sapungno lukurokni patimung haimani jorao dodro patimung thaya thangwi sogwi manani bagwi 24 hours ready tongo fire service ni adongrok. Srang salo Botolani fire service station o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha hasteni fire service bedekni montri Ram Prasad Pal. আমার সম্মানিত মিডিয়া বন্ধুরা, আজকে আপনাদেরকে একটি বিশেষ কারণে আপনাদেরকে আমাদের এই ফায়ার অফিসে আসার জন্য আপনাদেরকে আহ্বান করা হয়েছে। আমরা সবাই আমাদের যে বর্তমান যে পূজা উৎসব চলছে, শারদীয় পূজা, বিশেষ করে পূজার প্রাকলগ্নে আমাদের ফায়ার সার্ভিস এবং আমাদের যে ইমার্জেন্সি যে আমাদের দপ্তর আছে, আমরা এই মুহূর্তে আমরা কিছু সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে আমাদের এই শারদীয়া পূজার কারণে যাতে করে কোনো প্রকার কোনো বিপর্যয়ের দ্বারা, প্রকৃতির বিপর্যয় হতে পারে বা কোনো প্রকার নাশকতারও বিপর্যয় হতে পারে, সেই কারণে আমরা এইবার একটা সিদ্ধান্ত নিয়েছি আমাদের fire and emergency দপ্তর, যে কোনো প্রকার কোনো অবস্থায় যেন আমাদের জনসাধারণের বা সরকারের কোনো সম্পত্তি কোনো প্রকার যেন ক্ষয়ক্ষতি না হয়, কারোর যেন কোনো প্রকার জীবনহানি না হয়, সেই ক্ষেত্রে ফায়ার দপ্তরের নতুনভাবে আমরা কিছু স্পেশাল দায়িত্ব নিয়ে কাজ করতে চাই এবার পূজার প্রাকলগ্নে। তো সেটাকেই কেন্দ্র করে আমাদের যে সারা ত্রিপুরাতে যে 50টি আমাদের ফায়ার স্টেশন আছে, সেই 50টি ফায়ার স্টেশনকে আমরা একসঙ্গে আমরা এখান থেকে মেন কন্ট্রোলিংয়ের মাধ্যমে আমরা সারা ত্রিপুরা এখান থেকে বসে বসে দেখব যে আমাদের যারা ফায়ারম্যান, যারা স্টাফরা আছে, তারা 24 আওয়ার্স তারা প্রস্তুত আছে কি না, বা কোথাও তাদের গাফিলতি হচ্ছে কি না। এবং আমরা সঙ্গে সঙ্গে যে যাওয়ার যে একটা মুভমেন্ট, যে ইমার্জেন্সি আমরা দায়িত্বে আছি, ইমার্জেন্সি মনে করি আমরা যে একটা অল টাইম যে আমাদের একটা প্রস্তুত থাকতে হয়, সেটাকে আমরা এখান থেকে সর্বদা মনিটরিং রাখব। এবং আমাদের যে আমাদের লক্ষ্য, সেটা হচ্ছে যে ফায়ার ব্রিগেডের কারণে যেন মানুষের জীবনহানি থেকে বাঁচতে পারে মানুষ, এবং যে কোনো ধরনের ক্ষয়ক্ষতি থেকে সাধারণ জনতা এবং সরকার যেন বাঁচতে পারে। Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bangwi choyawi naitongdi Chini Khorang.